Yn eich arholiad yn yr haf, mae'n bosib bydd un cwestiwn yn gofyn i chi ysgrifennu dyddiadur. Rydyn ni gyd siŵr o fod yn hen gyfarwydd ar ffurf ac wedi ysgrifennu sawl un yn y gorffennol. Ond sut mae ysgrifennu dyddiadur effeithiol sydd am ennill marciau i ni yn yr arholiad? Dyma enghraifft o ddyddiadur. Edrychwch yn eich llyfryn ffurfiau. Hydref 12, 2010. Mae hi wedi bod yn 2 fis ers i mi weld dad ddiwethaf, ac yfory, gobeithio, fe gaf ei weld eto. Ers 33 o ddyddiau, mae tîmau wedi bod yn gweithio'n galed yn drilio twll i'r ddaear mewn ymgais i achub dad a'r 32 dyn arall sydd yno. Maen nhw wedi bod yn drilio siafft hir sydd 66 centimetr mewn diametr, ac mae hwnnw'n ymestyn 700 metr dan y ddaear at y dynion. Y bwriad yw gollwng cawell arbennig i lawr y siafft. Mae'r gawell yn ddigon mawr i ddal un dyn, felly bydd dad a gweddill y gweithwyr yn cael eu codi o'r ddaear fesel un. Dwi'n edrych ymlaen i weld, ond dwi hefyd yn poeni sut bydd o'n edrych. Ei bod nhw wedi bod yn derbyn bwyd, diod a meddygyniaeth mewn podiau bychain, dwi'n siŵr y bydd bod dan y ddaear am 69 o ddiwrnodau wedi dweud arnyn nhw. Rydyn ni wedi bod yn gwersylla yng ngwersyll gobaith ers wythnos. Daeth mam yma i hun i ddechrau, oherwydd bod rhaid i mi a fy mrawd fynd i'r ysgol. Roedden ni'n aros gyda nain pryd hynny. Bod cwmwl uwch ein pennau yma, mae pawb yn ymdrechu godi hwyliau da ar ei gilydd. Rhaid i mi gael noson ddaw gwsg heno. Mae yfory yn ddiwrnod mawr, a bydd angen pob egni arna fi. Hydref 13, 2010. Mae'r gwaith wedi dechrau, ac mae sawl dyn wedi achub eisoes. Dydw i ddim yn siŵr sut i ddisgrifio'r teimlad sydd yn fy mol. Mae'n rhyw fath o gymysgedd o gyffro ac ofn sy'n chwarae mig yn fy stumog i. Mae mam ar bigau'r draen. Dwi ddim yn meddwl ei bod hi wedi cysgu llawer neithiwr. Mae 3 ar 10 o ddynion wedi dod allan erbyn hyn. Bob tro bydd dyn yn dod i'r wyneb yn ddiogel, mae'r dorf yn dathlu drwy weiddi'n siriol. Ar ôl aros hir, dwi'n cael deall mae dad sydd nesaf. Fydd y trydydd dyn ar hugain i gael ei achub. Dwi'n methu coelio mod i am gael ei weld heddiw. Pan gawson ni wybod fod y pwll wedi dymchwel ar ei pennau nôl y mis Awst, meddyliais i na fiaswn ni fyth yn ei weld o eto. Mi fydd o adref gyda ni dros y Nadolig hefyd. Ni fyddai'r un anreg yn gallu curo hynny. Cyn i mi esbonio'r nodweddion arddull i chi, beth am i chi uwcholeuo'r rheini sydd wedi gadael argraff arnoch chi? O bosib gyda dyddiadur neu unrhyw ffurf creadigol bydd y cwestiwn yn agored enghraifft, ysgrifennwch ddyddiadur am ddiwrnod arbennig. Gyda chwestiwn o'r fath, ceisiwch ddewis pwnc cyffroes, anghyfarwydd, sydd mynd i ddenu sylw'r arholwyr. Efallai bydd yr arholwyr yn darllen 10 ar 10 am ddiwrnodau arbennig sy'n sôn am benblwyddi neu ennill gêm. Beth am i chi ddewis pwnc gwahanol, fel yr enghraifft yma o'r plentyn yn edrych mlaen at gael gweld ei dad ar ôl iddo gael ei ryddhau yn Chile. Mae marciau am wreiddoldeb, felly ceisiwch fod yn wreiddiol. Fel arfer, mae dyddiadur yn rhywbeth cyfrinachol. Nid ydych yn disgwyl i unrhyw un arall, gobeithio, darllen eich dyddiadur. Mae dyddiadur yn rhywle i gofnodi digwyddiadau sydd wedi digwydd i chi, ond hefyd mae'n gyfle i chi nodi eich teimladau ac i edrych ymlaen at bethau sydd ar fin digwydd. Gallwch hefyd ddefnyddio hiwmor a siarad yn blaen mewn dyddiadur. Mae'n gyfrinachol, cofiwch. Mae dyddiadur yn ffordd dda yn yr arholiad i chi ddangos eich gallu creadigol. Y peth hanfodol wrth ysgrifennu dyddiadur yw i gofio defnyddio berfau gorffennol wrth ysgrifennu am bethau sydd wedi digwydd yn barod. Edrychwch yn y darn am enghreifftiau. Pan gawson ni.
Meddyliais. Nid oes angen defnyddio'r ffurf cryno bob tro. Mae'n iawn i ddweud, rydyn ni wedi bod yn gwersylla, fel y gwelir yn y darn yma. Ond cofiwch, os ydych yn ysgrifennu am eich teimladau yn y presennol neu rhywbeth sydd am ddigwydd, mae angen defnyddio berfau presennol dyfodol. Mae enghreifftiau yn y darn hefyd o hyn. Dwi methu coelio mod i am gael ei weld heddiw, a rhaid i mi gael noson dda o gwsg heno. Mae yfory yn ddiwrnod mawr, bydd angen egni arnaf. Fel y gwelwch, mae angen bod yn ofalus wrth ddefnyddio berfau mewn dyddiadur. Meddyliwch eich hun, ydy hyn yn ddigwyddiad sydd wedi bod, neu ai dyma sut rwy'n teimlo nawr, ac yna dewyswch y berfau cywir. Wrth ysgrifennu dyddiadur, mae gennych chi gyfle i ddefnyddio ansoddeiriau, idiomau, amrywio dechrau eich brawddegau. Defnyddiwch hiwmor ar y bychnod. Maen nhw'n bethau bach, maen nhw'n gwneud gwahaniaeth. Gan fod dyddiadur yn bersonol, bydd yr iaith yr ydych yn defnyddio yn anffurfiol, ond cofiwch mewn arholiad nid yw hynny'n golygu geiriau Saesneg a pheidio treiglo. Mae dal angen ysgrifennu'n gywir tra'n ysgrifennu'n anffurfiol. Felly cofiwch mae dyddiadur yn gymysg o adrodd digwyddiadau a theimladau. A chofiwch nodi'r dyddiad ar dop y dudalen.